Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan at Tanya at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Emilio Gimayen from Cabaritan East, Ballesteros, Cagayan. Shout out iti Fernandez can Vicente family from Kaizi May Fernandez, iti Difon Quirino. Shout out kada Floresma Castañeda, Norberto Bangsuy, Nida Niveras, Jaime Rodriguez, Belinda Ramos, kastamat ni Susan Ronquillo, Elma Rodrigo. Shout out kani Saikem DC, Jules Aidan, Mirno Cristobal ken Gigi Martin. Kastamat ang makablaawan da Ruben Gonzales, ken Ando Gonzales iti Palanan Isabela, Danilo Gonzales iti Bagabag Nueva Vizcaya. Makablaawan pa'y nila Lane Herbacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Gonzales iti Saudi Arabia, ken Maylin ken Romichelle Belaño iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Tanya. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan at Tanya, adaan asawa ken maysa nga anak. Daytoy adrama ti kadenggan ti amak, nang runa idi maipatpatangat ang pailaeng iti radyo. Daytoy nga mintiliwliwada kabayatan ti panagubrada iti pakitaltalunan na. Nakurapay ti pamilyak manang, manalon ti amak, katultulungan laang ti inak no kasapulan. Ngem tinakaikamangak ti makuna nga addaan manang. Nasaliwanwan ti panagbiag tinakaikamangak. Idi iyawis kanyak ti asawak ti panagkasarmi, medyo adda panagduadwak, gaputadyak pay unay am-am mo ti nakaikamangak. Dito'y met anabukel ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Tanya, nabayag mo nga gayan ayat ta. Kaya't ko mga agsimpata mo ten. Ha? Sigurado ka, Bob? Wen, panawon mo tantap namang bukol tan iti bukod ta pamilya. Ngam, Bob, jak pa'y unayam amo ti pamilyam. Di kampay nasingad iti tunggal maysa. Manmanupay laang mat ngamin ti panangisurot mo kanyak iti balayo. Man ano ko manusaan kayo pa nasingad? Agsisinangit kayong tumot laang ito nagasawatan. Maamakak ngamin, baknang kayo. Da kami, nakurapay kami laang. Kan, kasla, mariknak namin adinak kayat ni Papam. Saan na po no dayta? Saan niya agpilpili ni Papang itagbalin niya asawak? Medyo stricto lang tilangan na, ngam nasingpet. Kasla kabutbut nga roda kasarsarita ni Papang mo. Amom Tanya, nagbalin lang nga kasi ito ugali ni Papang. Manipod pinanawan na kami ni Mamang, kat simurot iti sa bala lalaki. Manipod din, nagbalin mo na medyo stricto ni Papang. Ngamin, di na kaya mapasamak kada kami tinapasamak yan kuana. Numuna katagpada kami alalaki nga anak da ka ni Mamang. Kasta ka di? Sa bagay, kaya't kumatan ti ising-singasing mo. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Agyaman ak nga rod no kastatan niya. Sumuro takto iti balayo, takasaritak dananang mo. Total, adatan iti husto nga edad. Datan tulatan ti makaamo amang plano iti kasarta. Uray iti huwes pa lang ti pagkasaranta. Tibusbusan ta para iti nagarbo akalay sa aramatan talaangan apang rugyan ta. Sigurado ka iti dayta Tanya? O manugot nga tadag iti dadakkel mo? No huwes lang ti pagkasaranta? Maawatan da dayta. Ilawlawag kunto kadakwada. Tinapatag, makapagkalaysatan, Bob.
O anyatan niya. Naragsak ka kadimat lang ita, tanalpasan ti kalay sata. Siyempre mo't Kalpasan ti panaghani mo ta. Agdiretsotan ni balay mi ha. Ha? Kunak na agyan talata iti apartment nga babangam. Aapay nga agdiretso ta iti balayo ako nam. Kinasarita na ngamin ni Papang. No, mabalin ka no? Agnaid tapay lang iti balay. Amo moten, agmay sana ijay. Nilaang nanalumin na katulong na tikat gadwana. Adamot niya minimanong iti lugar da ipag ko. Kasta ka di? Apay adinak man laki nun sulta may papan iti day taabanag. Amo mo't asaan kami pala ang anasingad ka ni Papang mo. Patsyak nga kinawatan kayong tumutlaeng. Nasingpat ni Papang kunakmat. Ken, ti kayat ko kuma. Saan ka pa lang agtrabaho? Tapno, may pamaysata ti buklan ta pamilya. No, kas pangarigan agsikog kanto ka naganak ka. Siguro, after 3 years, sa kanto lang mabaling niya agtrabaho. Sige, no day ti desisyon mo. Iso ti matungpal. Kat, sapay ko ma. Taawan to ti rooms wa aparikot itinagbaetan mi ken ni Papang mo. Masaya at Mart, tasimbangpot kayo niho. Wen Papang. Agmano ak Papang? Sige laeng. Gayam, nakasaganan ti sila niyo. Insaganan ni Lumen. Agyaman kami Papang. Saan kang agbabayin dito itanya? Kanawan ti pagtanagam, taada ni Lumen ngagtagipalay. Saan kayong agdanag Papang? Tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho dito'y balay. Kabayatan nga awan pa'y aramidak. Wen Papang, adan kadkadwa ni Nana Lumen. Siguradong agkatunusan da adwa. Sapay la ko mga rodeo. Akit ka sa no, Bob? Agsubli ka dinatagos iti trabaho? Saan pa'y Papang? Adapay makalawa sa live ko. Sige. Enjoyin niyo pa iti honeymoon niyo. Kabayatan na di ka pa ilang subli iti trabaho. Nagsubli ni Bob iti trabaho na. Mabatbati akong diti balay. Nas ka na tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na dito'y. Agasam nga'y. Tadwa kami inayon nga si kaswan na. Sapay, adamadmadlaw ko kani Papang. Kasla palpaliiwan na titunggal garaw ko. Ipagarup na siguro na agdondon niya aklaang dito eh. Sana mabalin. Kaasimot ni Nana Lumen. Sapay bumakat-matan. Maasyanak kan kuana, tunggal agalon na ti panagsakit ti bagina. Amok kan marik nakakaslada pa nagduado kanyak ni Papang. Amang ano ipagarup na amaaramid ko matinaramid kan kuana ti asawa na. Masapol ama panagnakakanapod no ak ni Bob. Kat saan to ang mapasamak iti pamilyami, tikas iti napasamak kadakwada. Aklo nagmanang Emmy, idiimbaga kanyak ni Bob nga asawa, nga agnaed kami iti balayda. Nagsakit tinakam ko kankwana, gaputa di naman lain nyo man kanyak tinagbalin a desisyon na. Impagarup ko idi ano agasawa kamin,
Rumbang laeng adwa kami nga agdesisyon. No pay agdwa-dwaak no kasanunto ti sitwasyon ko iti balayda, immanugo taklatan manang kas panagrespetok iti asawak. Kadag iti damo nga aldaw a panagnaed mi iti balayda, nasaya at pay met ti amin manang. Gapo ta saan pay a nagsubli idi iti trabaho na ni Bob. Iso nga adda kanayon akad kadwak. Ngam idi simrekan iti trabaho na, nagbaliwan ti amin. Nariknak apalpaliiwan ti katugangak ti amin agaraw ko. Ngam ingkar karigatak asaan nga ingkan kano ti mapalpaliiw ko. Inaramid ko nga rod ti amin akabaelak tapno makatulong ak kadagiti trabaho iti unag ti balay. Tultulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na, ngam adda may sa trabaho at talaga adyak ammo. Iso ti agluto manang. No pay kasta, nagpasuro ak ni Manang Lumen, gapo iti ayat ko, ang makaluto. Talaga ka di mo agluto, Tania. Amok no dagiti simple laang alutuan papang. Ngam, pasensyaan nyo la kumanday talinutok. Sana bali ta insuro nakmat ni Nana Lumen. Entun mo minsan, di mo pakabiyangan ti panagluto. Maya mo nilumen ti mga rami di ti data. Ado pa iti masapol asurwem may papan iti panagluto. Uwan papang, pasensya kayo la kuman. Ang babiho, asino itayon tayo nobya manalay nga agluto, atong galumay dito'y balay katagluto iti naima sa putahe? Ni Aliana papang. Nalay nga talagang agluto day jay. May isa na chef iti may isa adakala restaurant di abroad. Nagsayatan nga'y. Nagasa tagbaling nga asawa natin nalay nga agluto. Huwag niya rod papang. O Tanya, mangan ka Di mo't sikat nagluto. Rumbang lang nga mangan kay Tado. Bob. Ni, ating makter kayon papang. Nalpas kayo ka din anangan? Di yung paimot na ibusti ka ninyo. Tiyak kayatan. Ibagamlangan ka ni Lumen ta mga ramid iti merienda kan kape. Isulangan ti kana. Tanya, amo ka na sa kit imbaga itay ni papang. Di mon panunutan day jay. Talaga kas lang ni papang. Ngam awan kan ko ana day jay. Talaga na sa Iraq. Gapo ta imbidam pay ti ex mo kan kuana. Amok nga iso day jay ti kayat ni papang aparakan ka. Iso akas ta unay a panangidayaw na. Uray si sasango ak. Sana bale tar aramidam mo ti amin nakabailam. Tapnom ay ayo kan ka ni papang. Basitla pa nagano sintan niya. Apa man na makaornong ta. Mabalintan ton ti sumina ka ni papang. Di mat kasta talaga ti plano ta. Awan ti panggap ta idi a makipagnaed ti balayo. Ngam idi imbagam kanyak. Pinatgan ka nga uray ada pa nagdwadwak. Tamok adi nakayat ni papang mo. Di ka kadagdanag Tanya. Matungpal to ti amin na plano ta. Apa man na makaornong ta iti pagbalay ta. Masanay kan tumot lang iti ugali ni papang. Basta ibagam amin kanya ka mapaspasamak kan ka dito ha. Tasyak ti makaamo ang makisarita kan kuana. Tanya, saan ka kati o masikuran nga talang dito'y balay? Di mo't naggraduar ka? O pa di mo usaran ti inadal mo?
Apay, asan ka ngagbero kiti trabaho tapno matulungan mo ni Bob? Kwa papa, napagnumuan mi ngamin asa anak pala nga agtrabaho ita. Tapno maisagana mi ti amin, nang runa inton agsikuga kon. Kat inton talon ti tawan ti anak mi, mabalin kon to kanon ti agtrabaho, papang. Anya, kaya yung timadaan ita anak nga awan pa urnong iyo? Awan to pa bukod yung apalay. Papang, Nakarkaro aron bang kumagtrabaho ka tapno matulungam ti anak ko ang makaurnong. Sana na tadda ka lang dito o nagtibalay. Kano mapalin, diyak kaya tapakibiyangam ti trabaho ni Lumen, ta sayang ti papasweldok kan kuwa na, no sabali ti agaramid ti trabaho na. maasyanak lang amin kanina na lumen, papang. Nang runa no agalon na ti sakit ti bagina. Di mon pakibiyangan. Diyak kaya ta panunutan ti asawa nga alilaen ka dito'y balay. Nasayata si Mang Petkan. Kunak no ag-overtime ka manan. Apay, mailiw kan kanyak tanya? Masansan ngamin di pa nag-overtime mo. Kat saan nga anamungan ni Papang Dayta. Amangan ka no nagsakit ka no kanayon ti pa nag-overtime mo. Kasta? Huwag gayam tanya. Di ka maik ikan diri balay? Amano kaya't mo tagtrabaho? Ha? Saan ka di asika tinagkuna sa anak pa lang agtrabaho? Tapno maipamaysa ata timang bukal iti pamilyata? Amok namin ngawan tararamidam dito'y balay. Amangan ko nak no masiksikuran kan. Gapo ka di tayong baga ni papang mo? Aron bang laang nga agtrabaho akmeten tapno matulungan ka nga agurnong? Iso ang nagbaliw meten ti desisyon mo? Amom tanya. Pampanunutan lang ni papang ti masakbayan ta. Kat naamiris ko ahustumot ni papang. Ada punto na. Tapno makaurnong ta adagos. Bayam, taagbiro kak nga rodan iti pagtrabahwak. No dayta ti desisyon nyo nga agama. Nyamot ta ni Bob. Nagbaliw man ti pangadeng na. Gapo tayong bagakan kwa na ti ama na ti kasjay. Isumot tan ti tungpalan na. Awan bukod na disposisyon. Itala maamiris ko ti amin. Noan niya ti imbaga ti ama na. Isugayam ti sursurutan na. Sa anak la ko man nga imanugot idi, adito'y kami nga agnaad. Tapno da kami la ko mati agdesisyon iti anyaman akayat may mapasamak iti biyag mi. Sige arami deklatan no anya ti pagayatan ni Bob. Tapno awan ti rumswa ariri iti nagbaetan mi iti asawak. Kastamoten kadakwada iti amana. Nagbaliw ti amin a napagnumuan mi nga agasawa, manipod nagnaed kami ti ayan ti katugangak manang Emmy. Amin nga ibaga ti ama ni Bob, iso ti surutan na. Ngamtap no awan ti rumso ariri, nagtungpalak iti pagayatanda nga agama. Napanunot ko agapuman la iti daytoy, amanga no mayasidag tirik na kanyak ti katugangak, kat mapanunot na anapatag-unay kanyak ti asawa. Kat sa baliak, itinanglipot kan kwa na nga asawa na. Ngam talaga siguro anaangaw ni Gasa at manang Emmy,
Gapo iti may sa apagteng ajak pulos ni Namnama. Apay nga takas to iti marikriknak. Maulawak abigbigat. Kan kasla na alsam ti rusok ko. Nagdagsan ti riknak. Kasla marigatan akpay ang bumangon. O, Tanya. Bumangon ka di tanta ni Aldawen. Makantayon sakbaya sumrega kiti trabaho. Ay, Bab, madi nga min ti riknak. Maulawak. Ni, ang mga nanyamot tanday tama rikrik ng Tanya. Apay nga eh. Diyak am... Ni, makabakbakwar ka? Agore ka? Amangan ba't na masikog ka? Ha? Masikugak? Ha? Uwan nga paiso. Mga no masikugak. Diyak pa nga nagbinulan. Anya? Lukas ta, masikog ka lakit din. Tinasayatan niya, mapantag pa check up. Tapno maamuan tanupod no masikog kan. Anya ti ko na, Bob. Masikog ni Tanya? Wen papang, nagpa-check up kami. Talaga ang masikugan ni Tanya. Pudno ti ko na ni Bob, papang. Kasano nga ron daytan? Nagsikog kan nga urawan pa'y masnob nga urunong iyo? Kasano lang ti biyagyo? Kunak man nagurnong kayo para iti pagbalayo. Papang, No kumatay di pa'y lang nga nagtrabaho ka, Tanya. Di nakaurnong kayo kuman. Di pa'y kumatinulungam ni Bob ngam saan mat. Tanda kamutla na kamatider dito'y balay. Papang. sana bali papang. Tinapatag, mataripato na imbag ti sikog ni Tanya. May parit kin kuha na ti may stress. Amangan ngamin na niya ti mapasamak iti ubing. Wala, adda ka na kayo na ita. Di kay tumot na gananad. Anya nga ita, di adamanan mainayo na pakanin nyo. Kakaasikan nga agtrab-trabaho, Bob. Kabailak papang, saan kayo madanagan? Kabailak, para iti pamilyak. Anyamot na ni papang. Imbes ko maamaragsakan ta maadaanan iti apu ko manipod kadata. Ngam saan mat? Pasensya kan Tanya. Jakmat ni Namnama kas ti tagbalin na reaksyon ni papang. Papang, Bob, amok na niya ti pagdaldalanam, sipod nagdalit ta dito'y balay. Kunak na agbaliw ni papang, kabayatan ti panagnaid ta dito'y. Ngam saan mat gayam. di mo ko maguraan ni papang. Diyak kayat nga darum so ariri iti nagbaetan nyo, gapula ang kanyak. Amo ka din na kayat ni papang parakan ka. Ngam diyak guraan apulos. Tanya, Kayat ko apanagnakan kan kuana no kasano ka kapatag kanyak. Nga uray kas diti pakpakita na kanyak. Diyak pulos guraan. Kayat ko amapanagnakan na asabali akan ni mamang mo. Di kanto pulos panawan. Gaputa ay ayaton ka unay, Bob. Agyaman na kitiki naman nakaawat mo, Tanya. Amo ka nagbidutak. No apay nga imanugutak ka dito iti pagnaidan tayo di. Kati,
Kat sapay ko mata mapakawanak. Asawa ka. Iso nga ipaay ko amin apan nakaawat kan ka, Bob. Naimbag man, ta nakapasyar ka, anak ko. Wan nanang, pasensya kayon, ta nabayag sakbay ang nakapasyarak dito eh. Sa dinotayan ni tatang? Ay, kas itisigod anak ko, adamanan ni taltalon. Amumutan ni tatang mo, kaya't na mairing pa sa dagos dagiti trabaho na. Iso ang nariwot pa'y napaanan ijay talon. Kasimot ni tatang. Lakayon nga magtrabaho pa'y laang. Di mo pagdanagan ni tatang mo anak ko. Kabailan na pa'y. Ada ko magagarak kada kayo nanang. Anya day ta anak ko. Ada ka di parikot. Awan nanang. Kinapudno na, umay ko ipadamag kada kayo ama si kuga kon. Ha? Ay, talaga anak ko. Ay na, maragsa kanak para kada kayo iti asawam. Kamaudyanan na, at dadton anak yo. Iso ngay mayak nanang, takayat ko kumati agawid pailaan dito eh. Kayat ko ti agnaad dito eh, aging ga iti makapagpas ngayak. Ay, talaga yam. Ay, sige anak ko. Umanugot nga tati asawam iti kasta aplanom. Am kamaawatan nak ti asawak nanang. Kayat ko ngamin amataripato ang naimbag ti sikug ko. Ay, sige Adda ka di saan anasaya at amapaspasamak iti panagnaedyo iti balay dabab. Awan nanang. Kayat ko lang akabayatan ti panagsikog ko katadaak ditoy. Iti kasta, adda kayo akadwak amang taripato iti sikog ko. Ay, nasaya at ngarod no kasta anak ko. Mala, pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti panagnaed mo pailaang ditoy. Nasaysaya at paikuma no kaduam ti asawam. Di kay agdanag nanang, tapagsaritaan mi day taabanag. Naggapuak iji ayan da nanang. Okay, kumusta damat nga eh? Nasaya at mat. Bob, ada ko maisingasing ko, kat sapay ko mata maawatan na. Anya day tatanya? Kayat ko kumati agnaed pailaang iti ayan da nanang, bayat ti panagsikog ko. Tapno adamang taripato kanyak, aging ga iti panagpasngay ko. Anya? Umanugot ka kuman. No kayat mo, ijay ta pala ang agnaed. Tanya. Amok nga danon unag ang makagapo. No apayakil lata na panunot mo dayta. Nga maawatan ka. Tapara mo't ladayta kada kayo'y tagbalinto nga anak ta. Nasaysayat pa kiti tapnusan ka mas stress. Maiparit nga min dayta iti sikog mo. No kasta, umanugot ka, Bob? Wana, apay kiti nasaan. Nataltalinain mo't lang ti panunot ko. Naadda kay ti puder da nanang. Taamok ang mataripato da ka na imbag.
Bab, Kat di kagdanag. Tunggal Sabado, umianak ijay, tapno makadin na kayo. Ano? Anong santa pa ilang tikas ta set up? Aging iti makapagpas ngay ka. agyamanak bab, agyamanak unay. Siyak tirumbang agyaman ken katanya. Katikang runaan na pagyaman mga anak. Iso tinamarswa. Taimpaayan na kita asawa aman nakaawat akasken ka. Ipatpatid ka unay-unay. Imanugot ti asawa nga agnaedak paylaeng iti ayandananang ko, aging ga iti makapagpasngayak manang Emmy. Katkas iti Inkarina, tunggal Sabado nga umaynak sa rungkaran, ngam agawid matlaang iti poder ti amana, tunggal aldaw ti Lunes. Amok anang rikna ti katugangak iti kalaat a panagawid ko. Ngam patsek nga amuna ti makagapo. Ti pagyamanak laangan iti Diyos, kat awan ti rimso aparikot, wano riri iti nagbaetanda nga agama, akas iti pagdandanagak. Jak ngamin kayat asyak ti agbalin a rason, tapno agginura da nga agama. Ita, nakapagpasngaya kon manang Emmy, may sa analungpo a maladaga. Kat pagyamanak unay dagiti dadakkel ko, gapo iti nasayaat apanang taripato da kanyak. Agnanaad kami matan iti maysa nga apartment, kat umadanin a makaipatakder kami iti bukod mi abalay, babaan iti panagsalukag ti asawak. Kanayon mo't nga ipasyarmi ti anak ko iti ayan ti katugangak, kat marikriknak, akas taunay, ti panangipatag na iti apu ko na. Namnamaan mi nga agasawa, ababaan, iti panangipatag na iti apu ko na kada kami, kat ininot a makaamiris, kan makamove on iti napasamak kadakwada, iti katugangak a babae. Kat mapunas ti amin a negatibo abanag iti panunot, kan barukong na. Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, Tanya. Tanya, pagayam ko, nagsayaat ka nga asawa. Ta itilikodan ti madi nga impakpakita kan ka ti katugangam, tinarigagayam latta tinasayaat apa naglalangan nyo. Kat saan ka anapaay? Takas itinakunam iti surat mo, mariknamon nga ipatpatag unay ti katugangam ti anak yo. Kan nagsayaat ka unay a manugang, tadi mo impaidam ti anak mo iti lolo na. Sapay kuma tagnanayon ti kasta akababalin mo, tapno naragsak kan naannayas akanayon ti linnangan nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adante, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan nila kay ko ani Robinson Gano from Mary Joy Dulnuan ti Ifugao. Shout out iti Opwer family iti Isabela from Rachel Ann Labrador iti London, UK. Barcelona family dito'y Libtong, Burgos, La Union, kan anak ko ada Melanie, Marivic, kan Winnie Ruth, iti Umingan, Pangasinan. Makablaawan pa nila kay ko ani Joselito Galapon, kan anak ko ada Ayla May Joanne, kan Gian Alea Faye, iti Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, iti Singapore. Shout out kada Maribel Magara Buendicho, Romel Valdez, Jaime Rodriguez, Juanita Bayaksan, kastamat ni Jonalyn Visaya, Jovito Abian, Ramsey Seguancia, Melanie Asuncion, ni Cheryl Velasco, kastamat ni Noy Vargas, Winnie Torres, Gigi Martin, Glenn Peter Sipe, Michelle Ann Valdez, kan Alfayo 7418. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Dante. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal daytoy a YouTube channel. Umunay ti amin, kayat ko ti agyaman kada kayo, taga po iti daytoy a YouTube channel, manggagan manan daytoy a programa, amay sa kadagiti kadenggan mi asang kapamilya, idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Pudno anakaladladingit, idi saanan ang mga ganday to'y manang. Ngam kayarigan mi tinadanuman atukak, idi natakwatan mi, ang mga ganday to'y iti social media. Ilingad na klaangan itinagan adante, taga Pangasinan, ngam addaak ita dito'y Canada, kas may nga OFW manang. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, bareng makaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti channel yo. Sapay lakuma, tamapagasatan met ama idrama. Adaan akon iti asawa anaamamok iti social media. Ngamrugyak ti agsalaysay iti baruak paylaeng, kan sa anak pay anakapan iti balasiw taaw. Ni, ape nagsapa kayo nakarubwat nanang. Masapol ang mapanak agangkat iti ilakok ita anak ko. Tiyenda itakat ado ti aggatang. Agaran mo sartayo pa yung arod nanang, sakbay arumar kayo. Uwan anak ko. Anyat oras ti klase maya ita. Madamdama pa'y nanang. Agidali managkak pa dito balay, sakbay mapanak di pagadalan. Sige, makaamo ka pa'y lang arod dito balay anak ko. Ngam siguradom asaan ka amaladaw iti pagadalan. Wan nanang, di kay agdanag. Kenwan gayam, orahin dakinton malum tadagasan kayo di tiyandaan. Agkuyog tayo ton nga gawid. Sige anak ko. Mala, mangantaro doon. Tapno makapanak matan. Sigurado nga ado ti agangkat ita iti tagilako da. Nanang, umadan ti graduation mi. Ado dagiti masapol nga iring pas mi sakbay ti graduation. Ay, kasta talaga anak ko. Kitaam to dagiti kasapulan ama isagana para iti graduation mo. Nang runa dagiti babayadan. Wan nanang, ibagada ka no into no maya Domingo. Kamaudyanan na nanang, agtorpusak mo't langan. Kati kayat ko, no makatorpusak, saan kayo ito naglako pa idyatsyandaan Agina na kayo mo't din. Ay na, bay anak kadilaang anak ko. Kabailak pa'y. Kananya launa yan nga iti aramidak diti balay no saan nakapaglakwan. Nanang, amo ka na bannog kan. Kasta una iti panagtrabahom tapno maisakad mo lang iti panagadal ko.
Obligasyon ko day takas naganak anak ko. Ngam di na kayat asawan, amasapol asubadam ti panang paadal ko ken ka. Ngamurumbang lang nga subadak nanang. Kaya't kayo nga ipaayan itinarang aya panagbiag. Iso kalpasan di graduation ko. Ti kayat ko, agtrabaho ka dagusen. Ay nasaya at day tapanggap mo anak ko. Masapul nga isaganaan mo ti masakbayam. Siyempre nanang, ngam karaman kay ti dayta. Ay, agyaman unay anak ko. Nanang, kayat ko kumatag trabaho di balasiw taaw. Ado ti trabaho ita ang mabalin nga applyan. Iso kayat ko apadasen baring no mapagasatan akmet. Adakan ka day ta anak ko. Nasaya at day ta apanggap mo. Ngam sikat ipampanunutok nanang. Kabaalam nga tatagmay-may sa ditoy? Awanton ati katulungan nyo no bilang pumanawak. Di nakpagdanagan anak ko. Adamot na angkel mo di takabang-ibang nga ili. Anya ko mati pagdanagam kanyak ngay. Sigurado kayo nanang? Anya kalakit din aya anak ko. Sige kit day, patuluyom day taapanggap mo. Anya ti amom, ang mga no dagur uray anapintas agasat ken ka iti panagabrod mo. Kat amok abapasamak day ta anak ko. Sapay la ko mananang. Talagang ado ti kayat ko amatunoy. Ado ti arapaap ko para kada tayo. Kat sapay la ko matatarabayan nak ti Diyos iti day ta panggap ko. Nasaya at ti panggap mo anak ko. Basta di mo lipatan ti kumararag iti namarswa, anyaman ti aramidem. Amok amagunod mo amin dagita. Awan ti imposible iti Diyos, anak. Ngam kabayatan ti panag-apply ko. Tulungan kayo di tiyandaan nanang. Tulungan kayong agla ko. Kahit kumanmat ang mapadasan ti rigat yo, itinumano atawan ang naglakla ko. Tapno mapagadaldaklaeng. Ay saanan ang masapul anak ko. Agin na nakakit day. Makabannog sa amot ti estudyante. Basta saan da ka malapdan nanang. Tulungan kayong agla ko di tiyandaan. Nanang, ada napintas nga ipadamag ko kada kayo. Day, kasta unay aragsak mo anak ko. Anya ka di day taadamag. Imawag ti agency ang nag-applyak nanang. Naawatak ka no iti may sa kumpanya di Canada. Ha? Talaga anak ko? Wan nanang, iso anak karagrag sakak. Kamaudyanan na, makapanak matlangan iti balasiw taaw. Kablaawan ka anak ko. Naragsakak paraken ka. Agyaman ak nanang. Masapul ang mapanak ka di Manila inton bigat. Masapul ka nung ag-report ka di agency. Nanang, daytuin di nabayag nga inururay ko. Kat ikarik, agbaliwan ti kasasad ti biyag tayo, apaman ang makaadda ka di Canada. Nagmaymaysa ni nanang anang isakad iti panagadal ko, manipod pimusay ti amak manang Emmy. Iso nga inaramid ko amin akabaelak, tapno makaturpusak iti kolehyo, kas subad ko iti amin a sakripisyo ti inak. Nagaplayak nga rod iti trabaho iti balasiw taaw, kat napagasatanak mat anaawat iti Canada. Kasta unay aragsak mi kan ni nanang iti daydi akanito manang Emmy. Nang runa kanyak, tatalaga aday jay ti tinartari gagayak, tapno maipaayak met iti nasaliwanwan abiyag ti patpatgag unay nga inak. Saan ang nagbayag,
Nakapanakon ijay Canada, manang Emmy. Hello, Nanang. Kumusta kan? Nasaya at akmat anak ko, di nakpagdanagan. Sika nga'y, kumusta ti biyahem? Mayat-mat, Nanang. Medyo nawatiwat lang ti biyahe ngam. Mabay ni ti asi ti Diyos. Nakadano nakmot dito yung awan na pasamak nga aberya. Ay, agyaman akto kasta. Kaano ka nga'y nga agriport iti trabaho? Inton sumarunong aldaw, Nanang. Excited ak nga ruden. Hun gayam, adakadwak dito yung pagyanak kamay samot lang nga Pinoy, Nanang. Isa ang medyo na bang aranak, idinaamwak at ika-roommate ko, kat Pinoy mo't lang nga padak. Nasaya at mo't anak ko, tapno saan ka maikawa. Aganad ka dita Laglagi pa, agmay-may sa ka dita. Annadam, ti salunat mo. Wan, Nanang. Kanin bagamot lang ti roommate ko, nga awan ka no ti pagdanagak. Tado kami a Pilipino ti pagtrabahwak. Agan anad kayo di Nanang Sa nabalit binilin ko mutin na uncle. Apasaray, sarungkaran na kayo. Ay, sumot lang ay dinamuan na nga ag-flight kan. Imay adagos ditoy. Tayat na kano amaamuan no nasaya at mutlaang ti kasasaad ko dito'y balay. Ekspektarin nyo akanayon di na uncle, Nanang. Takas na timbilin ko kunkwana. O sige nga Rodan, agin na kayo mutin. Umawag ak tumanan. Dua tawanan din ang palabas. Manipod na kagtungak dito Canada. Agyaman na kiti Diyos. Na nakatumpungak iti nasaya at trabaho dito Naipaaramit ko matenti balay medyo Pilipinas. Kang runani di amin. Sana ni aglaklako yu tiyandaan ni Nanang. Naipaikon ka ni Nanang titinartaray gagaya ka pa nagbiag para kan kuana. Siguro, panawon mo tentap no panunutak ti may papan kanyak. Ti paranyak. Ti paray ti bukod ko abagi. Kaya't kumutan ti madaan ti bukod a pamilya. Sa bagay, naibagak mo tanday ta ka ni Marisa. Makatawanan ni agayan ayat kami. Kaya't marikriknak mo't anapod no kanyak ni Marisa nga oragin na dayo kami. Kaya't marikriknak. Isun tagbalin akatakunay-nay ko itibiyag. Hello Marisa, kumusta? Kailiw ka una yan. Kasta akmat Dante. Nasaya at kami mo't ito'y kanitatang. Isu na lang ta medyo darigwik naan na. Amo mo't ti lumakay. Natangkan tumod namin ti ulo na. Kanayon na sumurot ka ni Manong. Tsaka mo no sa dino ti papapananda. Bay amon, tapno makaaliwaksay. Narigat mo't ano at dalaang di tabalayo. Wanangam no daduma. May sungsungmot ka ni Manong. Mapanda makipalpalot. Sana bali basta saan na ka na yun. Sa bagay. Sugal mo't laang dayjay. Makamkamtod lang arudan ti tao kadagiti pagkasapulan diti balay. Mapanda pa'y lang makipalot. Bay amon. Wan gayam. Ipawit kun to gayam inton katapusan ta allowance mo Kan nayunak tumutan. Para kadagiti dadong mapay pagkasapulan nyo dita balayo. Nakababainan kan ka Dante. Anayon ka nga agipatulod. Saan na kami mo't nga obligasyon? May sata yun to na pamilya inton makapagkalay sata Marisa. Sino nga'y tagtitinulong no saan ada tayo matlaeng? Agyaman nak Dante. Basta nada kasapulan nyo, ibagam laeng, tamang ipatuludak iti kwarta. Di kagbabain Marisa. Kahit ko lang nga paniknikan ka ni tatang mo, anapod no akin ka. Agyaman nak manan Dante. I love you. I love you too. Aganad kayo dita
O sige nga Ruden, umawag ak tumanen. Bye! Marisa, nagpawit ka din iti allowance mo, ti kaayan ayat mo iti abroad. Adan tatang, kaalalak la itay. Apay aya? Magtad ka man, mait. Awan pa'y maramat mi kanimanong mo inton madamdama. At ang amin derbe, kahit mapan kami manot bareng mapagasatan kami itaan. Saysayangan nyo lang ti kwartayo dita tatang. Nagbit ang maibus ti kwarta dita. Madamdama, awan man kwartata yun. Kababain mo ti dawat ka ni Dante. Unay, rumpang lang nga gipaw itata kaayan ayat na kangarawd. Kanwan gayam, ang mga no mahiritampay. Ibagaman tayo paaramid na tibalay tanay, agir-irigan. Kasanon no biglang agbakasyon di tayo. Alangan mo takas to tibalay, adanunan na. Kasla mabainak sa amang ibaga tatang. Ay, katpadasam lang apay nagkapoy kamutaon. Ano ti amam no umanugaw? Di nasaysayat manan. Ano saan? Ibagam nga utangam pipawit na tapno saan ka amabain akas iti kunam. Sige tatang, padasak bareng kayat na. Nagalas ngagpayson ti balay tayo. Di tay pa'y maipaaramid mo't. Ay kasana bali at adamutan day takayan ayat mo nga istit side. Di may paaramid tayo nun sa tibalay. Ure kita Sapay kumarod ta umanugot tatang. Sapay kuma. Kas itinakon-nakon, kaayan ayat ko ni Marisa manang. Naamamok iti social media. Nagbalin kami nga agayem, aging ga iti nagbalin kami nga agayan ayat. Nasingpet ni Marisa manang, katkas agayan ayat, nagbalinak anaparabor kan kuana. Binulan apaw itak iti allowance na, kastamet no adda sabali a pagkasapulan da. Ipapaay ko latta dayta. Kayat ko ngamin a panagnakan iti pamilyana, anapudno akkan kuana. Iso nga amin akita ti tulong, basta lakit di kabaelak, ipapaay ko. Agingga iti naminsan ayaawag ni Marisa. Hello Marisa, naawat ko ti chat mo, iso nga'y mawag ka kadagos. Pasensya kan, Dante. Ay, gayam, naawat ko dyan patulod mo nga allowance ko. Adamin kayat akit daw ni tatangken ka. Anya da jay. Sige lang, ibagam. Kayat ngamin ni tata nga ipasimba di balay mi. Ngamin nagirigan. Manipod di jay na palabas sa bagyo. No, mabalin ka no nga umutang iti kwarta ken ka, tapno maipasimpamin. Ni, apay nga itala nga imbagam. Nabayagan day din na udi abagyo, saan ka di? O di na ipatarimaan ko man day ta, no imbagayo adagos. Mapainak ngamin, Dante. Si kalarutan ti mga ipatpatulod iti allowance ko ang mairanranod da diti balay. Iso akas lang mabainak kun amang ibagamanan ken ka iti pagpatarimaan mi diti balay. Saan ka di nga imbagakmat ka, ano adda ka sa pulan nyo, ibagamlaan kanyak, tatumulungak. Anyat serbi na nga gayan ayat tangay, no dagita abanag katyak pa'y makatulong. Ay na, agyaman nakarot no kasta. Sigurado maragsakan ni tatang, numaamuan na apautangam iti kwarta. Saan nga utang da ito'y Marisa? Tulong ko da ito'y. Iso asaan na rumbang kapabayadak. Bayadak. Bayam, da iti kabitan na panawen, mangipaw itak iti pagpatarimaan nyo iti balayo. Nanang, naipawit kon ti kwartayo. Mapanyon to langan irwar iti bangko. Kanwan gayam nanang. Ninayunak na iti 50,000.
No mabalin, kaya't kada kayo kumatimangipan iti lugar da Marisa. Agpakadwa kayo langan ka na uncle. Kaya't kung minada kayo mismo ti mangyawat iti kwarta kadakwada. Ganap no mamamoy mo tan at agbalin na balaiyo. Nagdakkel mo tanday ta akan ti anak ko. Pagpatarimaan da iti balay da nanang, taka si damit. Nadadaal ka no ti balay da gapu iti napalabas sa bagyo. Kaya't ko ang masorpresa ni Marisa nanang. Kaya't ko ang makita yung ti lugar da. Pagpaspasyaran yung muta na kanangkal. Ay, anak ko. Diyak pa'y nakita ti lugar dakat. Kandiyak pa'y naamam mo ni tatang na. Tag may samot no may agpasyar dito'y balay ni Marisa. Wan nga rod nanang. Isuada kayon ka na uncle ti mangitulod iti kwarta iti lugar da Marisa. Alang raw, di ibunong mun aday tabara ha, Marisa. Mabitla ang atatang. Suksukag pa yan na imbag. Nay, agtaya kayo pa ya. Un ka day. Oh, da kayo nga, agtaya kayo na. Malah, darasan nyo tapno makaado tayo. Madamdaman tun tayo merienda yaw. Agay ayam tayo pa'y, agsugal tayo. Ay baga Pikachu apo. Adan samot umay makisugal. Ha? Tatang, ninanang ni Dante dayta. Da kayo matgayam nana. Kalaat man daytoy ayo umayo. Kayat ko nga minabakita to lugar yo. Kayat ko amam mo ni tatang mo. Sugalan mo't gayam to'y balayaw. Ko kabsat. Kasla pagpalpalabasan mo lang iti oras na ikaw. Kasta ka de. Mayat mat gayam ti pagpalabasan nyo iti oras ditoy. Kuha nana. Iso ka din ni tatang mo, Marisa? Uwan nana. Iso ni tatang ko. Tatang, ninanang ni Dante. Ay, nasaya at nakapasyar ka dito ayan may balae. Balae ko na ata. Tandaan mo ta nagkasardang iti anak ta. Kasta ka de. Dumanon kayo di tabalay anana. Pasensyaan nyo lang ti balay mi. Ay, saanan? Inton maminsan ton. Ang mga makaistorbo kami pa'y iti panagsugalyo. Sige, ibagak tulaangan iti anak ko. Nakadanon kami dito'y lugar yo. Nana. Sige, saan kami nagbayagan? Mapan kami, kabsaat. Marisa. Agpaiso ka diti kunayo nanang. Kas di abuya tinadanon nyo iti lugar da Marisa. Ay na, uwan anak ko. Ultimundo pa'y ni uncle mo kat saan apulos ang nakatagari iti naimatangan na. Kasjay gayam ti aramid da iti anak ko. Kat nakarkaro amas daaw ka, no ibagakken ka, nga imbang ka ni Marisa ti sugal. Kasta ka din nanang. Naimbaglangan, tada kayo mismo tinapan iti lugar da Marisa. Kat nakita yu ti husto akababalinda. Ay, masyanaken ka anak ko. Kanayon kang agpaw iti allowance ni Marisa. Ganda tumapay pagkasapulan da. Ngam kasjay laang ti pagpapanan ti pagbambanugam. Sugador mo't gayam ni Marisa. Kastamot ti pamilyana. Dayjay mo't gayam ti pagsapulan da. Inaramid dan asugalan ti balayda. Ay, naimbag nga raw tawan ti agiripot kadakwada. Tano saan, matiliw da amin nun. Kunak no nasaya ta pamilya ti nagtaudan ni Marisa.
Iso amis mo ajak impagarup akas jay ta aramid na nanang. Iso nga agpanunot ka na imbagan ako. Sayang, ti pagpambanugam ti tabalasiw taaw. Nanang, katagyaman unay kada kayo itimbagayo kanyak. Agyaman nanang. Ha? Ay, nagawid ka anak ko. Apay adi mo man lang na ibaga nga umay kagayam agbakasyon. Talaga kaya't kayo sorpresahan nanang. Kastamotin ni Marisa. Isadyak imbagbagang agbakasyonak. Nasayaat mo, tapno baka pagsarita kayo ang nasayaat ka ni Marisa anak ko. Amo nga ay unay ni Marisa. Iso at tarigagayak ang makapagsarita kayo. Tapno maurnos yu ti amin. Kanayan nga umawag kanyak nanang. Ngam, jak sinungsungbatan. Nawa na nakitiganas kenkwana. Gapoy tikas siya na amwak manipod kata kayo. Jak ko makayat nga ibagakan ka anak ko. Ngam nasa isayaatan no maamwam ti amin, itata na sa papay. Jak kayat nga awan pagmamaayan ti panagsaksakripsyom iji abroad, no kastamot gayam ti mapaspasamak. Di kaya danag nanang. Sarakak ni Marisa. Agpaiso anak ko. Wan nanang. Ngam saan natapno urunusak ti amin itinagbaitan mi. No di kat tapno makiwin nga swasa kon kenkwana. Ha? Ngam kayat ko makita ti kinapud no nanang. Total, saan mat ni amo ni Marisa nagawidak? Ay, nasaysaya at pa'y anak ko. Tapno maimatangam amis mo, tipod no akababalin ni Marisa, ken ti pamilya na. Oh, sige, magbibigay na. Oh, suksong mo na. Pudno gayam ti amin. Oy, di tayo. Siya kun amis mo ti makaimimatang ita. Iti na ibaga kanyak ni nanang. Nakatayakan. Mismo ni Marisa ti mga ibang bangka iti sugal di tabalayda. Kaya ka mo to na. Kat uray lang makitan ti kinarakaran na gapoy ti suot na. Kabayatan ti panang ibang bangka na iti sugal. Napalikmutan iti lalaki ni Marisa. Kabayatan ti panang ibang bangka na iti sugal. Kat nakadkadlaw at idadum alalaki ang nakapalikmut kan kuana. Sa bali ti pinsarda. Anyakat gaya mo na klase ti babae ti kaayan-ayat ko. Agpakita kada Marisa. Kastamutan kada iti kapamilya na. Masapol ang makasarita iti personal ni Marisa. Kasta unay ti panakaklaat ni Marisa, kastamutan dagiti kapamilyana, apaman ang nakita dakma ng Emmy. Pudno gayam amin nga imbaga kanyak ti inak. Ken adda nakasarita akaarubada, nga isu ti nakaamwak, a pamilya kano iti sugador da Marisa. Inaldaw kano akas jay ti aramid da. Iso anas daaw da, idi ipadpadamag ni Marisa, adandanin makikallaysa, iti adda iti balasiw taaw. Kasla nagtupak kanyak ti langit, iti dayjay ana imatangak, ken naamwak manang. Gapo tati inayayat ko a babae,
Kan inarapaap ko nga agbalin akat ako naynay ko iti biyag, kat kasjay gayam ti kababalin na. Agyaman ak unay iti Diyos, ta saanak anailawan iti may sa babae, asaan ama ikari iti isagsaganak anapintas a masakbayan. Kan ti may sapay a pagyamanak, saan nga intad ni nanang ti kantidad a papaitad ko kadakwada, anaaramat ko malaeng iti awan kaes-eskan na. Itamanang adaak manan dito'y Canada. Napakawan ko ni Marisa. Ngam aging gaita, jak pa'y lamalipatan tinakasang anapasamak kanya. Mangnamnamaak, adumteng to ti panawen a masarakak ti babae at talaga apara kanyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagaya mo, Dante. Dante, pagayam ko pudno ang nagkasang tinapasamakan ka. Ngam agyaman ka taaging gaan na sapapay, kat natakwata mon ti husto a kinatao ti babae, adanda ni nakailaw anam. Kan nagasat ka pagayam ko, taadda pay laeng ninanang mo akanayon amang tartarabay kan ka. Pudno ang narigat ti makalipat, nang runa iti tao nga impat patag mo unay. Ngam amok adumteng to ti panawen a maka-move on ka, nang runa no dumteng ton ti babae a naitani para kan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag